Ji, kurang song tatarucingan heuh. Didinya ongko cenah gos naik haji teh beberapa kali. Oh, atuh pada Cing. apal aing sabaraha jalan set teh. Mun kitu mah berarti apal heuh kana etung-etungan teh. Ya heueuh atuh aing mah teu loba duit oge. Cing, nama kurang rek dites heuh ente. Ulah ente berarti ngomongna urang. Pak Haji, haji. Haji. Cing, 5 juta tambah 5 juta sabaraha? Ya 10 juta atuh. 10 juta kali 5 juta sabaraha? 10 juta masa sabaraha anjing teh apa? 20 kali Makanya berarti eta mah 150 juta. nah 10 juta kali 5 juta. 100 juta. Payeng anjir. Payeng. 10 kali 5 sebenarnya 50 juta. Ada Kira aku 50 juta, 10 juta kali 5 juta. kali 5 juta. Heeh. Kira aku 10 juta. 100 juta. Goblok. Anjing 10 juta dikali 5 juta.